Okurugiirira ahari Bashir Masiko obwahati orikwebembera ekibiina kya Mbarara Municipality Movement Association, Purezidenti Museveni akabaha sente ezirikwingana miriyoni kikumi n'ekigyendererwa ky'okutunguura abavugi ba boda boda ngu beitu abeebembezi baabo obwahati babareebize. Ekibiina ekyo kikatandika gye, kikaba nikikora gye munonga munonga kurungi turigura piki, twaba nitugura piki, piki tukaba tugigura miriyoni, miriyoni ishatu n'emitwaro kinaana n'ena, ahabw'okugira ngu zikaba ziri nkye kandi turi abantu baingi, tukagira ngu reka tubanze tugurireho abantu 25, abantu 25 piki twazigura, buri piki tukaba nitugigura miriyoni, miriyoni ishatu n'emitwaro kinaana n'ena. Kandi amagoba agu twabaire nituteekamu omu kibiina ekyo gakaba gari amagoba ga miriyoni ga mitwaro ashatu n'etaano buri piki. Kandi buri piki yoona kuhwayo tukaba nitugihanjura miriyoni ina n'emitwaro ana n'ena na kashanju. Egi ezitukuteeberezaho zikaba ziri nka miriyoni 112 kwonka eshaaha ezi ezitubaasize kurikavaringaho ezitukwijukaho mbwenu ezikureebekaho ngu zifiire ni miriyoni 112. Aba nibongyera bagira ngu oihireho sente ezabahairwe Purezidenti, beitu na sente ezi baamemba babaire nibabiika nazo zikabuza amaisho. Turi aha kugira ngu nanka abakuriire ekibiina kyaitu bakaremwa ku akawuntingira sente n'okukimaneginga omu ngyera eyaaba etariyo. Ehi baabaire bari kuba nibakora akawuntabiliti ya membership kugyereka ba memba etwire nekora ki, eyaabaire netandika eri 2000 ekaza aha 5000, ekaza aha 7,000 n'ekicweka, 9 n'ekicweka, 12 n'ekicweka, 25. Ku twamazire kukwata twatereeza ekibiina mbwenu enamba ei twabaire nitwenda ku twagihikize twasharamu kugira ngu tutayayise omukurembeze w'eihanga. Ku twamutayayiise twaza omu kishaayi aha omwebembezi w'eihanga atuha esente. Kwonka esente ezo kwiha tuzitunga buri sande tukaba tushutama tureeba esente nizigyenda zita twaguraho piki 24. Zaatandika kuguma nizireeta esente, nizireeta esente 27. Twaguraho piki ezi ku twaziguzire twaziheereza ba members baguma nibavuga nibareeta esente ezo. Hati ku baaguma nibazireeta ekibiina kyayongyera kukora ki? Kuguma nikikurakurana. Twateeza n'obutabo obwa savings buri muntu member kutunga akatabo akeye mbwenu twakoramu nka ka sacco. Kwonka ku twakakozire niinye omwe owabaire nabakiza saving kwonka saving zangye ku naabaire nzisaba ngu naagira omutwe muhango. Abavugi ba bodaboda nibagira ngu nibaza kuhika omu bu kirikukwataho kureebeka ngu baatunga oburingaaniza. Nitwenda abantu aba batakabaikiriza kugaruka omu ofiisi bakagikozesa n'otantiri tubandize twareeba amazima ahu gari. Twagyezaho kugamba n'abeebembezi b'ekibiina eki beitu tikyabaasika. Kwonka ab'eby'okwerinda baatugira ngu nibaza kukora ekirikubaasika kureeba ngu habaho obuteeka omu kibiina eki. Gashakwa Anita Tukunda.